Manipud iti MPBC Drama Production Center ken daytoy nga istasyon. Maisagot kada kayo tinaduma-duma nga istorya, anaadaw manipod kadagiti bersikulo a mabasa iti nasantuan a libro. Ngarod, tunggal madanon ti kastoy nga oras, kadwaan da kami babaan ti panagdengegyo kadagiti radyo yo. Kat imdengan nyo ti tunggal pasat dagiti patangatang mi nga istorya kada kayo. Tababaan dagitoy apakasaritaan, makaagsaw kayo iti naimbag nga adal, ken sorsoro. Pauluan tayo daytoy a programa iti Dalan Kinapudno ken Biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Inda ibasa ti Isaias kapitulo 26, bersikulo 20. Dakay at taok, sumrek kayo kadagiti babalayo, ket saraan nyo dagiti ridaw. Aglemeng kayo pay laeng, aginggang agbaaw ti pungtot ti Dios. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan Kinapudno ken Biag. Ay nalakay, nakabutbuteng dayti ang mapaspasamak. Nakastrakan ti angol dito lugar tayo. Hawan nga rod, bakit? Ang mga numang ipatungpal dagiti otoridad iti istrikto alintag para kada tayo nga agindag ditoy. Kasano nga tada ito yan? Masapol nga isagana tayo ti bagi tayo, bakit? Tano ko maro ti agwarwaras a sakit dito'y lugar tayo. Saan tayo nga amuno anya ti mapasama? Saldi. Kita man anaimbag no adupay ti labban tayo. Masapol a makaurnong tayo iti makan. Sige, katulungan ka iti anyaman a planom, lakay. Tapno masakbayan tayo no anyaman ti agbalin nga epekto dayto ang mapaspasamak ita. Adula amin dagiti panagsagana nga ipakpakdar dagiti opisyal tayo dito. Day, kanya ti kayat mo sa unilaw. Apay Tata Ignas, di yo ayan nadamag ti ipakpakdar dagiti opisyal tayo. Arumbeng ka nung agsagana tayo. Tamangan no kumaro ti epekto tagwarwara sa sakit. Nadamag ko daytan. Isong around, asagay sa asinarongkara kung dagiti anak ka o kadagiti babalay da. At binilin ko matidan Ay, bagtit kayo mo't nga rod ano kasta Tata Ignas? Anya? Mamatpati kayo mo't kadagiti opisyal ako rakaut. Mangbutbutong lang dagiti jay. Baro, awan mo't dakas na no agtungpal tayo kadagiti opisyal tayo kahit. Anyat amo tayo. Madulamin. At papada kayo nga aguuyungan. No mamatpati kayo kit din kadagiti agwarwaras a damag ita. Anyat ko nam, Mila? Apay numapantamat din ang gatang iti abastuta, Nilo. Hoy, Mila. Di ka man gumiddan kadagiti agmauyong sa nakalugaran ta. Nilo, Di mo man patpat yun dagiti madamdamag mo. Palso dagiti adamag. awan mo't dakas na. Sumardan ka na. Di mo ibusan ti pasensyak tamangan no makaraman ka. Anya, At nakabaylan tayo ti biyag. Saan nakas kadagiti kalugaran ta, asang kabirukan, sang kaapuyan. Iso di ka man makipada kadakwada. Ako namlan aggibusin ti lubong da. Gapo iti panagdandanag da kadagiti madamdamag da. ay, Ulitok, Mila, ha? Diyak kayat nga ipadam ti bagim kadagiti kalugaran ta. Ngamin, adda kabailan ta iti biyag. E dinto ta sang kabirukan, sang kaapuyan laeng dagiti kalugaran ta. Ibagam ka di saldi nga asawam, tagin anamot anak ko. Ang mga noanyat mapasamak kan ko ana. Ibagbagak, nanang. Ngam talaga akayat na kano ti makaurnong iti abasto tayo. Saan tayo kano ngamin nga amo no anya ti mapasamak kadagiti sumarunong nga aldaw. Ay na, unay mo't ngaminan da ito'y. Sapay la kumatasaanan ako maro. Wan nga rod, nanang. Sapay nakaamak ti mapaspasamak. Ay na, anak ko. Iso ang masapol at tulungak ti asawak, nanang. Tanuan yaman bilang ti mapasamak. Nakasagana tayo. Alang arod, di yo pagdanagan ti apu ko, tasya kun ti makaamukan kwa na. Agyamanak, nanang. Awan ti rumbang apagyamanam anak ko. Ar-aramidon nyo iti asawam ti responsibilidad yo. Aramidat mo't nga rod ti amin akabailak, tapno matulungan kayo. nagadon dagita ginatgatang yo, Tata Ignas. Ay, Mila, palasang ka. Rugya ako na ti agurnong iti abastaw, tanay.
Nakarkaron nga agbalbalin anainget ti bilin dagiti otoridad diti barangay tayaw. Ha? Anyat kaya ti asawan, tata? Nangitudingan dagiti otoridad iti oras iti panagruar tayaw. Anya? Wen, day tati agpaisaw. Sigun ngamin iti kaudyan adamag. Umad-ado ti agsaksakit diti lugar tayaw. Iso anainget itan dagiti otoridad. Kasta gayam. Wen balasang ka. Ay na, pila pa ikid din ka dagiti paggatangan iti makan iti ili Ultimo iti groserya. Nang runa dagiti butika paggatangan iti agas. Anya? Iso na sa isayatan tayo nakasigurado tayo. Tanarigatan. Ang mga no kumaro pa iti sitwasyon. Katnuan niya pa iti mapasama. Nakaturog ka din ti anak ta. Wan lakay. Anyan. Sumagmamangal daw ajak na sangputan ang nakariing ti anak ta. Kasano kat makumikum kamat una yun, lakay. Kita umot atan eh. Amangan no anyat mapasamakan ka. Di nakpagdanagan, bakit? Tinapatag kita kat makaurnong tayo iti abasto. Saldi, lakay. Malatag sukatak pa'y biit. Sige, taisagana kunti pang rabyan. Sardang anak man si Camila. Imbagak lang aruda na di mo ipadpada ti bagim kadagiti kalugaran ta. Nilo, Baybay amitang agpanik. Basta data, agbiag ta iti normal. Ngamin, ado ti kwarta ta. Adda gastusan ta. pudno dayta. Ngam saan mat ama ilimod ken ka ti maipapan iti sakit nga agwarwaras ditoy. Adon ti nagsakit kadagiti kakalugaran ta. Una, tasaan ang nasustansya dagiti taraunda. E dinto tadata, pasig ang nasustansya ti taraunda. Nilo, Iso ang mabalin ka de. Daytoy ko man ti maudi akasarita nak maipapan iti dayta abanag. Tano irengreng mo pa'y kanyak ti maipapan iti dayta akalukwan. Talaga akabilan kan. Nay, kaignas. Anyat mapaspasama ka. Papanandag iti kakalugaran tayo. Wah, ay na mameng. Iparitin dagiti otoridad ti agmaramaramang diti lugar tayaw. Saan tayo kanon na mabalin ti rumwar ka dagiti babalay tayaw. Kung maiparitin ta sino man nga umay dito'y ayan tayaw. Anya, Uy, tatiag pa isa. Kimaro nga minan ti epidemya simbang bay dito lugar tayaw. Umad ado ti agsaksakit. At dapayin na dagiti pinmusay. ay na, Diyos ko. Ay, nakabutbutang narudan Iso akasayaatan nagsubli ka ni Jibalayaw. Takas iti nakunakaon. Saanan ang mabalin ti agmaramaramang dito lugar tayaw. Kastagayam nanang. Uwan anak ko. Oh, makitam day jay. Limabas man ang timubil dagiti pulis. Talaga na ingot dan. Kasanungatan ni Saldi, nanang. Di pa'y si Mangput aya. Awan pa'y nga rod. Ay na, madanagan akan ko na. Ay, awan ba't siguro ti da ka sa mapasamak iti asawam anak ko. Sapay la kumananang. Diyak amo no anya ti aramidak no maisagmak ni Saldi. Hindi kag panunot iti kumpormilatan itan anak ko. Tikit di rumbang nga aramidam. Ay, nay, aday tagaya man ni Salde. Saldi, lakay. Oh, Leonor. Nanang. Ay nanay, bagtadakan barok. Madanagan kami. Saan ka kadianaan ano, lakay? Ad-adda ka nun nga imingat dagiti otoridad. Uwin nga rod. Maiparitin ti basta rumwar iti balay no awan ti napatag apapanam. Kat dagiti trabaho, naisardeng amin nun. Anya? Dahita ti agpaiso, Ha? bakit? Ay na, Kat gapu dayta iti agwarwaras a sakit ita. Apay adagitakit din dilata ti ginatang mo si Camila. Amo mat adanda ni Jack kayat ti agsiday ti kasta. Gapu tataraon dagiti marigrigat dayta. Nilo, awanen na abuta ka sa bali ang magatang ije groserya. Dagiti langan dilata, tinabati alako da. Anya? Apay nga awan? Di mo't nagpanik baying dagiti kakalugaran ta, iti kalabas. Ah, Naibos ti magatang ka dagiti groserya. Iso adagiti langan dilata, tinagatang ko. ay na, nagawan ka tapanunot mo matan Mila. Dinapan ka kumaidyo palengke. Napanak, ngem kaskas di nga awan ti magatang. At dalas sumagmamano a pagtagilakwan a nakalukat ije palengke. Ngem awan matlaangan lako da. Basit la kano ti supply a nagsangpet.
Gapo iti krisis ang mapaspasamak. Adula amin. Sakti rumwara gumatang. Awan pa'y serbi mamay pabaon. Saan basta-basta ti rumwar ita? Adda maipatpatungpal alintag. Nah. Masapol nga amin tayo alumugar, kat agtali na adla ang iti pagtaengan tayo. Anay ko, api at panak. Gaputa na lang ka sumao. Labid ka alabid. Nilo, ibagbagak lang. Sabardan ka na. No di mo kahit nga tatakabilan ka. Wisit ka babae. Nilo. Di nakisuro itaramidat. Tanalala ingak ngam sika. No kung nakarumwarak. Rumwarak. Awan ti makalapad ka niya. Nangagyo ka di ti damag iti radyo, nanang. Wen anak ko, adda manen dagiti na arestar, gaputa saan daan nagtungpal iti pagalagadan. Ay, wan nga ron. Nakabutbutungan at talaga. Saanan anatalgad ti rumwar? Kaya't nga mindagiti otoridad ti makasigurado, nanang. Iso nga ipakpakdaar da, akasayaatan nga agtali na tayo laang alumugar kadagiti unag ti balay tayo. Ay, katun tano maarestar ka. Nakarkaron ngagparikot ka. Pudno dayta, nanang. Ay na, naimbaglakit din. Taado tinaurnong yung abasto tayo, anak ko. Gapuday ta iti kinagagat yung nga agasawa. Ni Saldi launay, nanang. Iso tinagpursigi nga agurnong tayo iti abasto tayo. Kat ita, pagnumnumaran tayon dagiti naurnong yung nga agasawa. Panagkunak, uray no agbayag iti 2 bulan. Umdas ti abasto tayo na urnong yo. Pudno dayta, nanang. Kat sapay la kumata iti mabiit. Agsublin iti normal ti sitwasyon tayo. Pasino nga tayo ti agtok-tok-tok. Awan ti mapalubusan nga agbasak-basak ita. Gapo iti pagalagadan ngayon paulog dagiti otoridad. Tatay Ignas. Ah. Tatay Ignas. Ti magninilaw. Ay, umasidegak iti ayan ti ridaw. Ngamdyak iluklukat. Nilaw. Si kakadiday ta? Siyak nga rod, Tatay Ignas. Pangasin talo katam diri daw. Ah, ay, kwa! Ay, pasensyakan, barok. Ngamdyak mabalin aloktan ti ridaw. Anyat masapol mo aya. Tatay Ignas, pangasin. Naglibasak lang ay may dito ayan nyo. Masapul mi iti asawak ti makan. Pangasim ko matamangtad ka. Bayadak ito uray mano ti maitad mo amakan. Ay, kwa nilaw. Pasensyakan. Ngam apag isula kada kami ti leben mi ita. Isu pasensyakan, tadi ka maekan nilaw. Mapankalangan iti sa balay. Nilo, pasensya kan no saan mi amabalin nga ilukat tiri daw. Pasensya kan no saan da ka amabalin na pastrakan. Amumat nga adda dito unag ti inak kan ti anak mi kini Saldi. Angam di kagdanag, mangisagsaganan ni Saldi iti itad mi kan kaamakan. Mawatak, Eleanor. Kat, agyamanak kada kayo. Awan anyaman na, Nilo. Agannad ka iti kaaddam di tarwar, ha? Ah, Nilo, dayjayan. Nairwaran ni Saldi iti ayan ti tawa mi ti insagana na amakan para kada kayo kinimila. Agyamanak, Eleanor. Bayadak ti makan nga itad yo. Saanan? Basta agannad kayo kinimila. O sige, agyamanak manan. O niya, bakit? Napan ka din ni Nilo? Wen lakay. Napannan innala ti insaganam nga abastuda nga inruar mo iti tawa. Umdas para iti makalawas da tinted ko. Awan anyaman na lakay. Ado ti naurnong tayo nga abasto. Ket dakkel ti pamatik nga umdas dayjay nga abasto tayo. Aging nga agsubli iti normal ti sitwasyon. Mila, nabsok ka kadimat lahat. Wan, Nilo. Mariknak apimig saak pa kalpasan ti panangan ko. Agasamot ngamin ngay. Duang aldawa saan ta nakapangan. Manipod na ibus dagiti naudi ang naghatang mo dilata. Nilo. Una yan. Pudno nga ta kwartata. Ngam saan ta mo ta makagatang iti makan. Gapo ta malaksin nga awanin ti mapalubusan na rumwar iti balay. Gapo iti pangtat agraira pandemya. Siguradong awan mo't lang ti pagkatangan. Gapo ta nakasara ti amin nga establishmento. Wan nga ro, Nilo.
Naimbag ta saan da ka anaranaan dagiti agpat-patrolya iti rimwar ka. Mila, pakawanan nak. Basol ko na ito eh. Basol ko. Lakay, gusto daytan. Saan mo napabasulan ti bagim? Awanin maaramidan ta. Ti importante, naliksyon ka iti napasamak. Dakkel aleksyon tinaadal ko, Mila. Iso na palalo ti panangikararag ko iti Diyos. Asapay lang kumatayit nag nga ti kaasi na kada tayo a pinarswana. Sapay lang kumatag milagro ti Diyos. Kat mamimpinsan na mapunas ti agraira sakit. Sapay lang kumatag sublin iti normal ti sitwasyon na yun. Lakay. Sapay lang kumahan. No dadduma, tinalabas a kinatangig ti rason, no apay at itao kat agbabawi iti nakana iti odina. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay a pakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria. Iti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kamitin kay panangtarabay na inbag nga oras kada kayo amin.